Bros, bros, wetin happen na? Dem no dey piss for here. Dem no dey, na dey waste urine. Dem no dey piss for here. Anywhere you see, you comot. Where they comot prick? Where they come piss? Dem no dey piss for here now. Where they piss now? E get place wey we dey piss na for this area. Abeg, come, come, come. So na this side. No dey, you go dey piss anyhow. Come na, she dey worry. I no dey like am o. You just waka. Oga, wait now. Wetin be your problem now? No dey go now. No be me wan piss. The thing dey worry me. No be you wan piss. Which way? Na you wan piss. Na you dey lead. Calm down. I go show you where to piss. Na you that. Oya, dey go now. E be like say piss never worry you before. Wetin be your problem now? My bladder wan break. I no like wetin you dey. Na why dem no dey help people. Na you wan piss. Na you dey front. Which kind? Are you playing? What type of playing is this? This is playing. Na wow. Jesus. Na for person compound dem dey piss the piss. Dem, sorry, dem don relocate the toilet. I forget. Come now, we go come. I know you now. I give you a dirty slap. I don forget say dem relocate the toilet. Shut up your mouth. So like this, we go soon reach the side. The toilet na new one. You know say dem relocate from here, come go this other side. You understand? God have mercy upon us. Bros, you don dey piss already? Ask your grandfather. No, you for dey follow me na, shebi you idiot. Na Jerusalem we for reach. You see this piss wey you make me take before I piss. Before you get peace of mind for this life, e go tey. Oh my God!